Bones, güei voi falar del carril bici de Xixón. En tola ciudá hai más de 20 kilómetros de carril bici en la zona urbana y periurbana. Esto ye nes sendes y les parroquies. Podemos fartanos de dir en carril bici. Esto nun quier decir que tola ciudá seya amañosa pa los y les ciclistes. Hai muncha xera pendiente. Tenemos cais como Manuel Llaneza o Pablo Iglesias que oblíganos a dir al llau de los coches, y eso nun ta bien. Tamién los peatones tienen que respetar el carril bici. Y nosotres, cuando vamos en bici, respetar a quien va andando. Pues agarrar la to bici, la d'un collaciu o coyer una nos puntos del municipiu. Ye dalgo saludable y sostenible, que bastante contaminación hai. Y nós tamién podemos facer por cuidar el planeta y la calidá del aire. Les persones llevamos yendo en bici dende hai dos sieglos. Y en 2022, la ONU dixo qu'esti mediu de transporte yera el más asequible, ecolóxicu y sano. Hasta tien un día, el 3 de xunu. ¿Y tu, vas ponete a pedalear ya o vas esperar hasta'l branu? ¡Ta llueu!